Къуръан деш дагахь Ӏамийна волуш волу, Делан дуьхьа Къуръан дагахь Ӏамийна волуш волу стагана жоьжахатин цӀарах цӀе хьакхалур ма яц цу стагана. Жоьжахатин цӀарца АллахӀ Дала Ӏазап дийр ма дац оцу стагана боху, Къуръан Ӏамийна волуш волу стагана. احفظ القرآن فإن الله لا يعذب بالنار قلبا وعى القرآن. Къуръан дагахь Ӏамаделахь аьлла, дагахь Къуръан Ӏамадина, хӀокху вай даг чохь Къуръан долуш волу стагана, оцу дагана АллахӀ Дала Ӏазап луш вац цунах. Оццала и Къуръан Ӏамадар цуьнан дозалла вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн суннатехь дитина, вайна шен умматана хьехам беш дитинчарех дара иза. الأجر للقارئ. Къуръан дешначун хуьлуш йолуш йолу ял. Вайн дуьйцуш дуккха хезна ма ду иштта. Къуръан дешар, вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة. Нагахь санна Къуръан чуьра цо цхьа элп цо дешнехь, цуьнан маьӀнах и кхеттехь, ца кхеттехь, цо оцу Къуръан тӀера доьшу аьлла цо хӀора элпан цӀарах АллахӀ Дала цунна дика язор, дика лур ма ду, и дика 10 дакъа совдаьккхина дӀаязор ма ду, аьлла вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: من قرأ القرآن قائما في الصلاة. Ламазан дӀахӀоттана, цо ламаз дечу хенахь оцу ламаз тӀехь цо Къуръан цо дешахь аьлла, хьо Суратул Фатихьат дешна, цул тӀаьхьа ахь доьшуш долу Къуръан, ахь мел деханаш ахь дешахь, хӀора элпан цӀарах АллахӀ Дала хьуна 100 дика совдоккхур ма ду хьуна боху. Нагахь санна и хиъна Ӏаш, могушаллина хуьлийла, гӀелвелла хуьлийла иза, ша охьахиъна Ӏаччахь, цо хиъна Ӏаччахь цо ламаз дахь, Къуръан цо дешахь, хӀора элпан цӀарах 50 дика язор ма ду цунна, аьлла вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ламаз тӀехь воцуш цо Къуръан дешахь, хӀора элпан цӀарах 10 дика совдоккхур ма ду цунна. Вай Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна юкъахь хиъна Ӏачу хенахь, шуна лаарий, бакъхьа бохуш Мединатехь цхьа аьмкалш уьш яжаш йоккха майда арайна хилла иза. Оцу майдаций вахана, Ӏуьйранна араваьлла шиъ йоккха аьмкал ялош, цхьаьнций тӀом боцуш, цхьанний лачкъийна а йоцуш, хьайн гергарло хедош а воцуш, ахь шиъ аьмкал ялош вогӀий лаарий хьуна аьлла цо. Пайхамар асхьабаш муха хилла аьлча, цу заман чохь яа хӀума а йоцуш, оццул гӀийла бохкуш, миска хила болуш болу Пайхамар асхьабаш цунах цецбевлла: «Я РасулаллахӀ, оцу тхуна массарна а лаарта», — аьлла цара. Вай Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату, масал муха далийнера цо царна? Царна дуьненан хӀуманна царна масал царна ойла яйта далийнера вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьненан хӀуманна ойла яйтира царна. И аьмкал дуьненан хӀума дезаш бара уьш, и дуьненан хӀума деза мел ца деза а хаийтина, цул тӀаьхьа элира вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Шу Ӏуьйра ламазе ара а девлла, шу маьждиге а дахана, оцу маьждигехь ши аят Ӏамийна дагахь шу хьадаьхча, оцу аьмкалел гӀолехь ма дара шуна», — аьлла. Аьмкалел гӀолехь мичахь дара иза? Эхартахь хир дара иза. И йоккха аьмкал хьаяьлча хьо дуьнен чохь и шадерг дуьсур долуш дара, амма эхартан пайдехь хир дерг и ши аят ма дара цунна. ТӀаккха аьлла вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Аша кхо аят Ӏамадахь, кхаа аьмкалел гӀоле ду шуна. Аша диъ аят Ӏамадахь, диъ аьмкалел гӀоле ду шуна», — аьлла вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу Къуръан дозалла гойтуш вайна, и Къуръан дагахь Ӏамийча вайна цунна хир болуш болу, эхартан хир болуш болу пайда гайтина вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Къуръан доьшуш волуш волу стаг, и Къуръан ца доьшучун царна масал далийна вай Пайхамар. И Къуръан доьшуш волуш волу стаг Далла гергахь и муха стаг ву хьуна аьлча, аьлла масал далош: «مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترج», аьлла цо. Къуръан доьшуш волуш волу стаг утруж бохуш стом бу. И стом санна ву хьуна и Къуръан доьшуш волуш волу бусалба стаг, аьлла вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу утруж болу стоьма ахь хьожа яьккхича, хьожа а хаза ю хьуна цунна, ахь буучун стом мерза а бу хьуна и боху. Цунах тера вара аьлла, цунах тера вина и вай Пайхамар. Амма Къуръан доьшуш воцуш волуш волу бусалба стаг, и ламаз деш ву иза, марха кхобуш ву иза, хьарам хӀума лелош вац иза, амма Къуръан доьшуш воцуш волуш волу стаг аьлла, хурманех тера ву хьуна аьлла. Вай хьожа баьккхича оцу хурманийн цхьа а хьожа яц, амма юучу хенахь мерза яра и вайн боху. Цунах тера ма ву хьуна аьлла вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Къуръан доьшуш волуш волу стаг, الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة. Вай Пайхамар аьлла, Къуръан доьшуш волуш волу, и шера Къуръан деша хууш волуш волу стаг, и ву хьуна, ша Къуръан доьшучу хенахь, шена тӀе Делан къинхетам буш, шен гонах маликаш хьаьрчаш, шен доьшуш долу Къуръане ладугӀуш, шен гонах маликаш долуш хиъна Ӏаш ву хьуна иза боху. Амма Къуръан деша хала Ӏемаш волу, тийсалуш доьшуш, бӀаьргашна ницкъ хуьлуш, ахь хиъна Ӏачохь дегӀ гӀеллуш, цо Къуръан доьшуш, цо да, эцу кепара цо хала и Къуръан дешарна, АллахӀ Дала цунна шиъ ял лур ю хьуна цунна боху. Ши ял хир ю хьуна цо хьоьгучу къинна, цхьа ял хир ю хьуна цо доьшуш хӀора элпан цӀарах АллахӀ Дала ял язлуш хир ду хьуна цунна боху. Цундела и суна деша хала ду, суна ницкъ бу, соьга ца дешало бохуш долчу хӀуманна, Хьан къематдийнахь, хьан дегӀ къематдийнахь Деле хьо воьхуш хир ма ву. Я АллахӀ, хӀокху стага ша Къуръан доьшушехь гӀелдира хьуна ша. Я АллахӀ, хӀокху сан шина бӀаьрго хьуна тоьшалла деш хир ма ду. Я АллахӀ, и Къуръан деша гӀерташ ша гӀелбира хьуна кхара бохуш. АллахӀ Дала ахь хьегна долуш долу къа дуьтур долуш дац хьуна, цунах ял ца луш, хьайна хало хилира аьлла, юха ма валлахь Къуръан Ӏамадар. Эчиган тӀе мекх тасаре терра, нехан шу дегнаш тӀе мекх тосу шуна аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Эчиган тӀе тосуш долу мекх муха ду? Иштта мекх тосу шуна вай дегнаш тӀе аьлча, вай пайхамар асхьабаш шаьш хила болуш болуш, Делан Элчано цхьа хӀума аьллачехь чехка цуьнца нисбала гӀерташ хила болуш болуш, цара хаттар дина оцу сахьтана. Вайна санна хӀокху эчиган даг тӀе мекх тосу аьлча, вайна хӀумма ца хетаре, вайн ойла даьлча цунах цо дуьйцург хӀун ду, вайн ойла ца яре терра, ца хилла уьш. И мекх тосу аьлча, кад тоьхна цунах тобала гӀерташ хилла уьш. И даг тӀе мекх ца тасийта хӀун дан деза те аьлла, хаттар дина цара. Я РасулаллахӀ, и даг тӀе мекх ца тасийта хӀун дан деза те оха аьлла, хаттар дина цара бах. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, тилаватул Къуръан. Ахь Къуръан дешаро дӀайоккху хьуна и мекх хьан дегӀан даг тӀера аьлла вай пайхамар. Хьайна валар ахь дагадаийтаро дӀайоккху хьуна. Хьо лахьти чу а веллина, оцу лахьти чу хьо висар хьайна дагадаийтича, хьайн чу чохь маликашка хьайн барт хаттар хилар ахь хьайна дагадаийтича, хьайн къематдийнахь АллахӀ Дала ахь йийр йолуш йолу Ӏамалш хьоьга Дала барт хаттар хьайна дагадаийтича, оцу валаро цо цӀанъян хьан дог элира вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай пайхамар Къуръан дагахь ца хууш волчунна хӀун аьлла? Цхьа кӀеззиг а Къуръан дагахь ца хууш ву. ВаллахӀи, хийла стаг, хийла тӀебаьхкина болу нах, вай, хьуна хӀара хаьий хьуна аьлча, мел жима сура дагахь ца хууш ма хуьлу. Вай ламаз деш ду шаьш олу, амма цунна хӀара сура хаьий хьуна, дӀониг хаьий хьуна аьлча, мел жиманиг ца хууш нах ма хуьлу вай. Вай пайхамар муха аьлла: «إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب», аьлла. Тара муха хьанах тара вина? Цхьа чохь, цхьа чохь Ӏаш воцуш волуш волу хӀусам муха хир дара? Ша дӀакхоссина йолуш йолу хӀусам, оцу вайн урам тӀехь вай иштта и хӀусам хилчи, вай цхьа муха хета, цӀе кхета цӀенош йолу ахь муха хир дара? И санна аьлла масал далийра вай пайхамар. И дӀатесна долуш долу хӀусам санна ду шуна хӀара догӀмаш, хьуна нагахь санна цхьа кӀеззиг а хьуна даг чохь Къуръан хууш хьуна дагахь дацахь. Абу ХӀурайрате дийцина, Дела реза хуьлда цунна: «إن البيت الذي يتلى فيه القرآن اتسع بأهله», аьлла. Шен чохь Къуръан доьшуш йолуш йолу хӀусам аьлла Абу ХӀурайрата, Дела реза хуьлда цунна. Чохь Къуръан доьшуш йолчу хӀусамехь доьзал шорта хир бу хьуна церан. «وكثر خيره», цу чохь беркат, иман беркат сов хир ду хьуна церан чохь. Оцу хӀусами чохь маликаш догӀур ду хьуна, цу чохь маликаш хир ду хьуна, маликаш чу даьхкинчул шайтӀанчиг ара ду хьуна, цу чохь шайтӀанчиг хир дац хьуна аьлла Абу ХӀурайра. «وإن البيت الذي لا يتلى فيه كتاب الله». Амма шен чохь Къуръан доьшуш йоцуш йолу, чохь Къуръан ца доьшуш лаьтташ йолуш йолу хӀусам аьлла, и хӀусам ю хьуна, шен чохь доьзал кӀезиг хир бу хьуна. И догӀуш долчунах иман беркат хуьлуш хир бац хьуна уьш. «وخرجت منه الملائكة», шайн чуьра маликаш арадевлла хир ду хьуна, «وحضرته الشياطين». Оцу хӀусаме, оцу керта шайтӀанчий даьхкина хир ду шуна. Оцу кертахь Ӏаш шайтӀанчий хир ду шуна аьлла цо. Амма нагахь санна шайна, шайн чохь шу товжам беш шу далахь, нагахь санна шу шайн чохь доьзал юкъахь шога ду тхан, вовшийн дистхилар шога ду тхан, вовшийн оьгӀазе ду тхан, тӀедогӀуш долчун тхуна иман беркат ца хуьлу тхуна, шайн чохь долчу хӀуманна шу тешам беш шу далахь, шуна хаалаш, шайн чохь шу хӀусамехь Ӏаш шайтӀанчий дуй хаалаш шуна бах. Нагахь санна шайн чуьра и шайтӀанчий ара а даьхна, шайн чохь иман беркат хуьлийла, шайн чохь марзо хуьлийла, шайн чохь уьйр йолуш шу вовшийн мерза хуьлийла шу лууш шу далахь, шайн чохь Къуръан дешалаш, Къуръан деш йолу тӀаьхьа шайтӀанчий арадовлуш шуна юха маликаш догӀур ду шуна бах вай. Къуръан доьшуш хилалаш аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, весет дина массо а бусалба нахе. Вералаш, Къуръан доьшуш хилалаш аьлла вай пайхамар. Баккъала къематдийнахь догӀур ма ду шуна иза. ШафаӀат деш догӀур ма ду шуна иза. Дела шу доьхуш догӀур ма ду шуна иза. Да-нана шен доьзалх уьдучу денахь, доьзал шен дех-ненах уьдуш, хӀусамнана шен цӀийн дех уьдучу денахь, цу денахь шега хӀума дехар кхоьруш вовшийн уьдучу денахь, хьо гуттар хьан хало хӀоьттинчу денахь, цу денахь догӀур ма ду хьуна Къуръан, Деле хьо воьхуш догӀур ма ду хьуна бах. يجيء, вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, يجيء القرآن يوم القيامة. Къематдийнахь догӀур ду хьуна Къуръан аьлла вай пайхамар. فيقول: يا رب حله. Оцу Къуръано доьхур ду бах Деле: хӀай сан Дела, кечве иза, хазве иза, цо дехар дийр ду бах Деле. Дуьнен чохь волчу хенахь ша доьшуш хилла ву иза. Хазве аьлла. Оццул йолуш оцу халчу хен чохь, массаьрга а барт хоттучу денахь, массо а шен дегӀ хьалхадаккха гӀертачу денахь, цу денахь АллахӀ Дала хьайн лерам бина, коьрта тӀе хьуна таж тиллина, Дуьненан паччахьаш коьртахуш долу таьжнаш оцу ялсаман чохь болчара тӀедугӀуш долу духарех таж цуьнан коьрта хилчахь, цу стагехь хӀун хьал хир ду те? Ма чӀогӀа воккха вер хир дара цуьнгахь. Шен ша болу бахам хьан а белла ша чӀогӀа массо а хӀуманах тоьлла ваьлла санна хеташ хир вара иза. Шен кхин цхьа а хӀума ца оьшу аьлла хеташ оцу хьол тӀехь хир ма вара иза. Амма Къуръано цунна доьхучуьра соцур ма дац иза. Я АллахӀ, аьлла, тӀаккха дехар дийр ма ду цо. Я АллахӀ, духар духахьа суна, хаза духар духий кечве аьлла, Деле доьхур ма ду цо бах цунна. ТӀаккха и ялсаман хаза духар, лераме долуш долчу нехан хаза духар цунна тӀедоьхначул тӀаьхьа, ойла йиша, тӀаккха цуьнгахь хӀун хьал хир дара те? И ша болу бахам шена хьан белла санна хазахеташ Ӏаш хир волуш волу иза, цунах кхачо йийр йолуш волуш волу и стаг. Амма Къуръано тӀаккха а доьхур ду-кх бах цунна. Я АллахӀ, реза хилахь цунна аьлла доьхур ма ду цо. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дела цунна реза а хир ма ву бах цунна. ТӀаккха эр ма ду АллахӀ Дала цунна: дӀадеша Къуръан аьлла. Къуръан доьшур ма ду цо. И Къуръан хьо дуьнен чохь волу санна дӀадеша, и Къуръан дӀадешна хӀора аятан цӀарах АллахӀ Дала и дикангахь соввоккхуш, цхьацца даража ялсамане хьалавохур ма ву иза бах цо. Цо дуьнен чохь мел доьшуш хир долу Къуръан цо мел доьшу, оццул даражехь ялсамане лакха экъан тӀе хьалавоккхур ма ву и бах. «ما من شفيع أفضل منزلة عند الله», бах. Оцу къематдийнахь вайн шафаӀатан, оцу Къуръанал деза а, гӀолехь долуш цхьа а хӀума хир ма дац цунна бах. Цундела вай Къуръан дешийла вай бах вай. Тахана вайна бусалба стаг, хьанна хьуна Къуръан деша хаьий аьлча, ца хаьа олуш муха хир вара? Оцу кепара и вайн дозалла дуй хууш-ехь, оцу кепара иза Къуръан вайн къематдийнахь вайн пайда лур буй хууш-ехь, Дала сийлахь волуш волу АллахӀ, Дала Къуръан чохь муха бах: «وما خلقنا الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша кхоьллина ма дац адам-жин шена Ӏибадат дархьама бен бохуш Дала Къуръан чохь бохуш хилчахь, вай хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолуш йолу, кӀезиг йолуш йолу хан, вай зуьйш йоккхуш юй ма хаьа вайн, вай деллачул тӀаьхьа цкъа а кхачор йоцуш, я ялсамане, я жоьжахате юй ма хаьа вайн, и вайна хууш лаьтташехь, и Къуръан Ӏама а ца деш, муха хир вара те стаг бах? Къуръан деша ца хаьа суна аьлча, и Ӏамадан гӀерташ ойла а ца хилар. Хьанех, хьан дуьйна хӀокху меттехь вай Ӏамош ду шуна, хӀара Къуръан ду шуна вай Ӏамош аьлла, вай нахе кхайкхам бичахь, Делахь, ваха, ваха, ас Ӏамо ма деза аьлла, хьан даг чу ойла ца оьккхуш хьо нагахь санна волахь, вай дахаран дуьйцур дац. Оцу вугӀур ву-кх сан цига Ӏамор ду-кх ас аьлла, хьан даг чу ойла а ца оьккхуш, бусалба стаг муха хир вара, оццул дика болх шена хуьлий хууш хилчахь. Валлахи, тахана денахь 100 тысяч ахча луш болх бу хьуна аьлча, вай юьртара мел верг дӀаваха гӀертар ма вара цига. Аса метте болх бан гӀертар ма дара. Тахана вай бохуш дерг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма бахара. Цхьа аят Ӏамийчахь, цхьана эмкаллал цунна гӀолехь ма дара цунна бохуш хилчахь, эмкал тахана дуьнен чохь вай юьртахь машен санна ю иза. Цхьа аят Ӏамийча оцу дуьнен чохь цхьана машенал цунна гӀолехь ма яра цунна бохуш хилчахь, вайна цунна мел доккха хӀума дара иза. Вайна оцу Къуръан деша Ӏамар вайна аьлча уггар хьалха вайгахь дерг хӀун ду, вай даг чу оьхуш кхерам хӀун кхерам бу вайн. И суна Ӏемар дац, со воккха хилла, суна хӀара ду, со кхуьур вац, со хьалха санна хьалацалуш вац. Вай кхерам бу вай даг чохь. И кхерам вайна АллахӀ Дала вай кхуллучун дуьйна вайна тӀехӀиттина, хӀоранна тӀехӀиттина къарина бохуш долу шайтӀа ду вайна. Оцо хьуна даг чу ойланаш дуьйцу хьуна, далур дац хьоьга, хьо къанвелла хьуна, хьо тӀаьхьависна хьуна, хьуна хӀара хилла хьуна. Хьуна даг чу туьйсуш йолу и ойланаш йо хьо цо юхавохуш ву хьуна. Амма ала хӀунда ца олу те вай, Дала мукъ лахь, со Ӏамадан гӀур ма ву со, суна Ӏамахь Ӏемар ду иза, суна ца Ӏамахь, я АллахӀ, со хьан Къуръан деша Ӏамадан гӀорта ма гӀоьртара со, делахь, со къахьегна, со Ӏама ма ца Ӏемара аьлла, Далла гергахь бехказло хир ю-кх суна аьлла, и вай, и бехказло хир ма яра вайна цунна. Амма нагахь санна вай и бехказло йоцуш, вай къа ца хьоьгуш, вай нагахь санна вай Ӏад Ӏаш далахь, Дала вайна делла долуш долу ниӀматах, Дала вайна беш болуш болу дика хӀуманаха цуьнан хьурмат ца деш, и дӀатесна дитина вай, вайгара йолуш йолу ледарло ма ю хьуна и боху. Вай Дала мукъ лахь, вайна ма-хаъара, хӀора шарахь октябрь баттахь вай хьуьжаре вай дӀайолуш. Тахана вай и кхайкхам, оцу Къуръан дозалла вай дийца а дийцина, оцу Къуръан шена Ӏамадан вала лууш волчунна вайна кхана дуьйна дӀа, дӀайолуш урокаш ю шуна вай. Оцу урокашкахь уггар хьалхара Къуръан деша Ӏамадар. Лаха кегийнаший, баккхийнаший ши группа вайна даим ма-хаъара. Баккхийнаш отдельно хир бу шуна, кегийнаш отдельно хир бу шуна. Къуръан дагахь Ӏамош, хӀокху аьхкенан чохь дагахь Ӏамош вай кегий бераш дала, цхьа жуз Къуръан дагахь Ӏамийна вай конкурс йина царна юкъахь. ХӀинца хӀокху Ӏаьнна тӀехь йолуш йолу хӀокху буьйсанашкахь оцу берашка Къуръан кхидӀа Ӏамадан лууш болчара деша а дешдина, юха вай бӀаьстенан юьхьанца долчу кхаа жузана юкъахь конкурс йийр йолуш. Вай хӀинцачул а совгӀаташ Дала мукъ лахь кхин а даккхий ду, совгӀаташ дан а хьовсуш, царна конкурс хир йолуш ю шуна. ФикъхӀ де Ӏамадан лууш болчарна, фикъхӀ бохург хӀун ду? Вайна, вай ламаз тӀехь оьшург, вай ламаз ларде, вай ламаз нийса хилийта, вай лардан дезаш дерш хӀун ду? Хьан дегӀа тӀера бедарг нажас йолу хӀума тӀекхетта, и дӀаяккха муха еза, хӀун дича цӀанлуш ю иза, бохуш вайна Ӏибадатехь вайна оьшуш долуш долу хӀума шадерриге оцу вай фикъхӀангахь вай Ӏамор долуш ду шуна, сохьта вай Ӏамийна кху шара Дала мукъ лахь керла набор ю шуна. Ӏарбийн мотт Ӏамабан лууш волчу стагана, цунна Дала мукъ лахь кху шара дуьйна мотт Ӏамош йолу курс а хир ю шуна вай, иншааллахӀ. Ва пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى فله أجره وأجر من عمل به إلى يوم القيامة. Нагахь санна ахь цхьана стагега, ахь цхьа дика болх бехьа аьлла, цу стагана ял хир йолуш агӀор ахь цунна цхьа хӀума де аьлла, цхьана стагега ахь кхайкхинехь боху. И стаг ван а веана, и болх цо бинчул тӀаьхьа, цу стагана Дала цунна ял хир йолчу кепара и Ӏамал еш волахь, цу стагана хиллачул ял мискъала зарратин эша ца еш, ахь цунна вон оцу метте и хӀума дехьа аьлла волуш волу стагана цунна хиллачул ял хир ма ю оцу стагана боху. Ма доккха хӀума ду иза. Хьоьга цхьана дика хӀума де аьлла, ахь кхечунна дика хӀума де аьлча а Дала хьуна оццул ял луш. Цо и дика хӀума динчул тӀаьхьа Дала хьуна оццул ял луш хьуна хилчахьа, тахана вайга кхайкхам муха бу вайга? Тахана вай, хьуьжаре вай нагахь санна догӀуш делахь, вай хийла накъостий бу-кх вай. Оцу накъосташна само ца еш, хийла вай маьждиге ца богӀуш, вай бусалба вежарий ма бу ламазца, кхин мархица, Ӏамаде аьлча Ӏамор долуш вай нах ма бу вай. Я вай накъосташка хьанал, валохьа, Къуръан ду хьоьхуш, Ӏамадан гӀой вай аьлла, ахь хьайца и Къуръан Ӏамадан стаг валийна, цуьнга ахь Къуръан ахь Ӏамадайтийтахь, валлахӀи, вай пайхамар ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, цу стага Къуръан масаза доьшуш хьуна ял хир ма ю хьуна.